Čaute ľudia, zdravím vás Fidox a dneska sme tu z League of Legends, alebo League of Legends a hrám ja s Rorisom proti Pichusovi a jeho kamošovi. Takže Roris. Čau. A Pichus. Čaute, cigáni. Prý kámošové, vole, skákací beruška kámoš. To je taký kámoš, no tak. To je Hemafrodit, jak som ho Počkejte nazval. chvilku. Tento je Hemafrodit, jak som ho ja nazval. Áno, hej. Takže ja som s Rorisom natáčal dve bitky pred sebou, obidve boli prehry. Jedna bola, že sme hrali 3 proti 5 a druhá bola taká, že sme hrali akéby 2 proti 3, pretože Varus absolútne nič nehral. Takže tak a dneska som s Rorisom proti Pichusovi a jeho kamošovi, takže uvidíme. A dopredu upozorňujem, za tohto cigáňa hram prvýkrát, takže za ňu vôbec neviem. Takže ma tu budú tvrdiť jak svinia. Ja tiež hrám prvýkrát za Jaxa, no možno druhýkrát. Absolútne sa ho neviem hrať, ani neviem, jak má spely, ale Roris hrá častokrát za Volibera, to musím povedať. On je fakt skill, to... Co mě pomluváš? Chválim, vole. A ešte nevieme, či toto video pôjde na YouTube. Ale určite. Ak vyjde, tak určite. Video odepoznávajú. Lebo... Kvečko je ten skok, že? Tvůj skok, ale vem si ženy 3. Toto video nepôjde na YouTube. Kvčko je skok, Včko je to, ty silnější útoky a Ečko je stun. Aha. Ja som to nejak domrvil a on som kúpil troška kraviny. Vadí? Trošku. No, Nie, nemáš, nie ako kúpil, ale akože... máš dobrý věci, tak co děláš ty? Ale nekúpil, ja som vylepšil dúlosti. Co jsi zlepšil? Dvakrát Kvčko a raz Včko mám. Zabila som na Ečko. Nevadí. Takže toto bude fakt zaujímavé. Pretože túto mapu, keď dáte rekal, vás to neohýluje. Čiže to bude vážne zaujímavé. Tady ani reko nejde. A ani rekol tady. Pekne, dali sme si first blood. Takže uvidíme, jak to bude pokračovať. Mám dobrý heal regen, už mám zase skoro plný životů. No to je na Voliberovi asi najlepšie, že má ten heal dragon. Ale ne pasivku, já myslím normální. No ale aj normálny, ale aj pasívku máš dobrú ako, ale aj normálny. On je taký dobrý. Ne, To už. ne. Nebíte ma. Dobre. Neviem čiže čo som spravil, ale mal som zrazu štít, ale nevadí. Bariéru a heal si zapnul. Áno, bariéru a heal, presne. Úplne naraz. Takže uvidíme, jak sa táto hra bude prevíjať. Zatiaľ je to 1-0. Pro mě. No, alebo z nášho pohľadu. Neviem síce na čo som tam skočil, ale dobré. Sorry, že ti nepomáhám, ale... Já nemůžu použít věci, hej. Hej, já jsem vůbec zastunovaný, já jsem nemohl nic dělat. To jsou parchanti. Vedla Morgana. Hej, já jsem nemohl dát Včko, Ečko, Kvčko, já jsem nemohl dát nic. To je úplně... Ty mi zase byly baterky v klávesnici. Dúfam, že si aspoň nakúpil veci, kým si bol dit. Jo. Lebo jedine, keď dajú sa nakúpať veci, keď ste dit, takže... Peťka. Dobre. Ohýlim sa. No. Dobre. Nepřekážej mi žudíkem. Sorry. Vedla. Jaká smola.
Ale už to má veľké to jazierko, čo sa mi nepáči. Tam nejdem. Dobre, Hej. Is that a challenge? Nechápu, proč si vzala Morganu. Strength and wisdom. no to ani ja, lebo ona nie je nejaká extra dobrá postava. No nebo spíš to za ní neumí. Mohli by sa ináč troška posunúť tej turety, takže nehajme ich. As fate Lebo to sa potom nedá, ja chcem ten heal, ty si tank. Úplne nenapadím, ty práve to zrovna som ja som tu. Sa nenapadlo, že som tu? Ja viem, že si tu, ale tak nehovorím to tebe, chápeš? pity cowards. Neviem inak, o čo sa pokúša tá Morgana, keď mi uberá 30, je to jazierko. Já ji odhodím. Já umřu, ale to je jedno. Neumřu. Teraz sme im troška urobili ten bordel. Jo, docela dlouho jsem tankoval. Utíkej už, utíkej. Tá tureta vôbec strieľa. Aha, hilitko. Vždy je lepšie, keď to zoberieme my, jak oni. I když budeme mít všechno plný. The thunder calls. Ne, co děláš? Teraz by sa mi fakt zišiel ten sprostý Ignite. Proč mám málo života? No, jemu ostalo možno 20. Mal úplne mini tú čiaročku. Tak 50 mu ostalo a ja som Freedox. To bolo pekné. Škoda, že to není jak Dominion, že tu pribúdajú XP. Jau. Ty vole, já si nemůžu házet, dát ten debilnější. Běž si prohýlej dozadu. Tremble at my roar. Ale vy ste svinia, že tam máte zase 2 healy a mimo jeden. Máte taky dva, akorát, že vy se k ním nedostanete. Ježišmarja. Co to bylo? OK, mám úplne na fule. Sorry Roris, ale nič nemôžem spraviť, som tak stunnutý. Si To poslal, nevadí. má si utekať. No jak keď som bol stunnutý. Ale si ešte nemáš úplne skladné. Dobre, kúpme si ty. Ona napsal, dostanete. Jsem se, co bude psat za chvilku. Až budu mít Varmoga a dobrý věci. My Freljord's might. Tak co je vy? Co je, kam běžíte? Jste psal, že dostaneme, ne? Tak kam běžíte? Takže uvidíme, no jak dostaneme. Guide me. No co je ty? No už dává štít, vidíš to? Náchytej. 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 Ty kokso. Dobrý, já tady dostávám, ale. Ty máš koľko ešte HP, počúvaj? 880, 890, 900. Ty kokso, to ide dobre rýchlo, počúvaj. No, teď mě nic neubil, takže 950, No to je dobre, si to skúsil hovoriť. 960. Ja som mal 860 a iba mi ubudlo. Dobre, poď do nich. 1000.
Kašlu na to, já se jich bojím. Bojíš se jich, jo? Mám málo života, nedělej. 1000. 1100. A k tomu si tank. Ale nemám skoro žádný armor, tak vem si tady tu a sežnu tam tu. Tak, 1400, no 1330, 1340, 1350, Dobre, nemůžu hovoriť divákom, koľko máš veľa HP. Ty na jakou dálku na to může házet? Your side do not know fear. To bude niekto známy, keď poznáš úplne vlastne. Ja som vedel, že to dá do stredu. Ja som to úplne vedel. Já jsem taky věděl, proto jsem šel úplně na kraj. A ja som už bol úplne na kraji. A bolo mi to aj dosť jasné, že to dá na kraj, do stredu, lebo vieš. To je dobré. So Taky Koľko máš, ešte má tu taky, vreta? já mám lágej. Ja nemám vôbec. Už ne. No mě se to seklo. as fate decrees. Já mám 5 života za sekundu. Tak už jsem tě prošel. Díky. Sniveling cubs. Bojíš se jich vôbec? Já? No. Ne. Je to jedno, mi ty koncunde a budu mít Varmoga. Bacha, je to pod tebou. Let none survive. Teď ubrá mi to 100. Či 70 dokonca. My nie sme debili, sa môže po tie bližšie bože. Je heal. Díky. Prečo ja vždy ničím miniona, keď chcem ísť ničiť niekoho úplne iného? Hej, Rory, sem tu chcem zaujať tank, alebo čo? Tak si vzal, to je damager, ty vole. Vidíte? Pani hrám prvýkrát, ešte neviem nič. A ber to tak, pičus, že natáčame, hej? Já se nechám sundat. Je jedno, že nič. No, nechám sa, ja som dal bariéru, to som nechcel. Alebo nenechám sa zabiť. Nenechám, nebudu vidieť. Jak sa otočil radšej. Ne. To som nechcel, nevadí. Mám 2700, čo si kúpime. Samozrejme si kúpim hydru. Už máme lifesteal. Jo. Počkať, čo si ešte kúpime? Trust your instincts. Jsem Morgana. Či ubral mi třeba dno s těma 3 spalama. nebo Ale dvě. vyhrávame. Je 2-2-2. To je už to skoro. 3-2. Já mám 42. Tremble at my roar. Je už zase. Jaký dym ešte mi zanebal. Let the storm follow in my wake. Já jsem ti sebral asi 17% svého života. Pojď, já ti klidně vyhodím od ty turety. Dobro, počkaj. Trust your instincts. Teď už si musíš vzít. Is that a challenge? No, vidíš jak to jde. Bacha zdroj. Kokso. To som poondil. Ale mám to aspoň kúpiť tento oný. Critical chance. Ty máš jenom po...
Mám 3 roky skoro. Já mám stejně život jako ona, to mám půlku, ani ne. Ale čo chceš, že má blát? Díky. To bolo dobré. A co je? A kam půjdeš? Tak do teba. No veď... Do tanka to ide ťažké. Víš, tak já se tak tím ani nevidí, že jsem ještě ubral. Hej, veď toto. Protože nemáš damage 300. Mám 168, ale to ještě nesmím na sobě. Já, Morgana, ty se bojím. Tyvo, mám mě chytlo. Já jsem nechtěl do akvárka. To je debilní ten štít. Ale pak nemůžu chytat. Vlastně já mám ještě elixíry. Jej, elixír som chcel kúpiť, až jakú vec som chcel kúpiť. Elixír. Bacha. A šestie je kriva. Už zase. A jemu štíty dávat tomu. As fate decrees. Pojď do turety. To je jedno, že umřu, ale to... Jdi turety. Utíkej pryč. To jsem nedělal. Ty kokso. Tak no, moja prvá hra za Jacksa, no. Tak to býva v prvé hry. Prohraná hra, jo. To děláš stranu. Neprohraná, prvá hovorím, že moja prvá za Jacksa. Jo, takhle. Elixír. No, miesto na elixír. Tak. Už mám docela dobrý věci, takže že bych jel na Infinity Age. No a rýchlo tam bereš, aj daj si ten kvečku, že jaký je to spell. Se strefil. Tak. A Infinitku si koupím. Když už mám dost života, tak proč bych měl na to? Třeba ty čuně. Tak pojďte, ne, prasata. Oba dva si vás sundám. Sri, za koso. Dobrý, já jsem tank. Ničím inhibitor, hej. Víš čo je najsmutnejšie v LoLku, že musíš sa pozerať na to, jak ničí inhibitor. Alebo turetu. A že nemôžeš už nič urobiť. A nič nemôžeš urobiť. A ničia to. Mě to je absolutně. Ne, snejil som, ale zabil. Ne, tak pojď. No, když mi se nic neděláš, tak co by si chtěl? To si zabil. Zoberiem si nejaké potílny. Já se vyberu ty healy, kdyby náhodou užil Morgana. Aby mi zbylo aspoň 1 HP. Laco, máme rovnaké skore, 5-5. A já 5-4. Aj ty máš 5-4, to je. Morgana má 4-5. To ani jeden není, nikto není feednutý ani tak. Proste. Všetci sme si vyrovnaní. Morgana. Já se bojím, budu tady běhat do kolečka, dokud ti nezachráněj. Ale už ho vidím, Jackse, už běžím za tebou. Zober si heal. Proč? Já mám dobrou regeneraci. Jsem nemusel. Co mu děláš, Morgano? Co mu děláš? To mi dobro ubralo. Půlku života, ty vole. Co je ty prase? Aha, no. No. Tak se jen vyřáděte, no. Vyřáděte se, já to ustojím. Nechoď tam. Proč mi nefunguje? No, pretože mi funguje Elík. Ty ještě jednou pojď, já pousám. Než se mi doplníš jedny životy.
Dobrá chvilka, 17 životů za sekundu. Ale to už musí být dobré rychle. No, tak se koukni, ale. 1550, Ne, veď vidím. 1600, 1600. 1650, Dobré. 700, 750. Jinak po miliónoch, poď už. Proč po milionu už aj mám pořiť? Trust your instincts. Ale Nehajme miliónov, potrebujem sa vyfuliť HPčko. více dobrý, ubrali mi jenom 300. Čo? Oni mi ubrali 300, že jo to. Ale počkej, má do mě tureta. Úplne všetky story som si zapol. Zapol som. Tak, Honor me. tak čau lidi, u příštího dílu a A čus. A dúfam, že ste sa bavili, dajte like, dajte odber. A tak, no čus.